bau kembang. Halo kawan semuanya, apa kabar? Sekarang saya sedang dalam perjalanan menuju lokasi berkemah saya hari ini. Jadi sekarang saya akan berjalan menyusuri perkebunan warga ini dan kemudian nanti memasuki hutan Gunung Cikuray, dan kurang lebih lokasi makam Pasir Keramatnya itu berada di pertengahan Gunung Cikuray ini ya. Sekarang pukul 5 lebih 15 menit. Kurang lebih setengah jam lagi saya akan tiba di Pasir Keramat Gunung Cikuray. Istirahat dulu. Assalamualaikum. Oke kawan-kawan, jadi sekarang di sini sudah pukul 5 lebih 40 menit, setengah 6, dan saya sudah tiba di makam Pasir Keramat. Assalamualaikum. Oke kawan-kawan, jadi sekarang di sini sudah adzan maghrib dan sebentar lagi saya akan sembahyang dulu.
Di sini juga ada makam. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau ini makamnya satu ya. Kalau yang sebelah sana banyak. Itu view kota Garut dari ketinggian Gunung Cikuray. Ngeblur. Assalamualaikum. Oke kawan-kawan, jadi ini kameranya ngeblur. Tadi saya lupa naruh HP satunya lagi. Saya akan mencarinya di bawah. Mungkin kali aja ada tertinggal. Jadi tadi saya sempat berhenti 2 kali sebelum sampai makam di sebelah sini. Yang waktu syuting sebelum ke pintu masuk. Di sebelah sini tadi saya berhenti, dan di sebelah sana di sebelumnya. Jadi saya nyimpen barang di sini kalau salah. Alhamdulillah ketemu juga nih HP-nya. Makasih ya Allah. Naik lagi ke atas. Bau kembang.
Oke kawan-kawan, jadi sekarang saya akan masak dulu.
Oke kawan-kawan, jadi sekarang sudah pukul 1 malam 00.54. Jadi sebentar lagi saya akan tidur. Oke kawan-kawan, jadi sekarang di sini pukul 3:30. Terima kasih untuk kawan semuanya yang sudah menonton video ini dan sampai jumpa di video saya selanjutnya.